โอเคเดี๋ยวนี้วัดนี่ก็มีกฎที่หนึ่งรักษาศีล8และไม่ใช่รักษาศีล8อันเดียวฉันหรือกินมื้อเดียวกฎที่สองไม่ได้ใช้โทรศัพท์และกฎที่สามที่ไม่เคยใช้อยู่ได้3 อาทิตย์นะหลังจาก3 อาทิตย์ต้องขออนุญาตของอาจารย์เมื่ออยากอยู่ต่อไปนะแต่ในพรรษาก็บางคนก็โอกาสให้อยู่ในพรรษาแต่เมื่อปุ้นวายก็ยุ่งก็ต้องออกเข้าใจไหมเข้าใจทุกคนไหมใครปุ้นวายก็ใครยุ่งก็ต้องออกไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็บางทีก็เป็นพระเหมือนกันนะ และเดี๋ยวนี้ใครอยู่ไม่ใช่พาอยากอยู่ในพรรษาที่นี่ใช่ไหมโอเคอนุญาตเนี่ยเมธีอัมพรชื่ออะไรอัมพรอ๋อหูหนวกอยากอยู่โอเคอนุญาตเลยยอมอยากอยู่อนุญาตและคนอื่นก็ต้องต่อไปใช่ไหม มาอยู่ที่นี่ก็กี่อาทิตย์แล้วยังไม่ถึงอาทิตย์โอเคเข้าใจไหมนะเมื่ออยู่3 อาทิตย์ก็ขออนุญาตให้ต่อไปเข้าใจนะ The same holds true, yeah, for the lay people and the monks, yeah. Normally there are 3, what do you say, 3 regulations for the monastery. Yeah. The first regulation is to keep the 8 precepts, yeah, and together with the 8 precepts, only to eat once a day, yeah, in the morning. No use of telephones. And the third one, everybody who comes here can stay at most 3 weeks. If he wants to stay on, he needs permission from the Ajahn. Yeah. Except for people who ask for the Pansa, there's an exception. Whoever wants to stay for the Pansa, I can give him permission. Yeah. But anybody who creates trouble has to leave. Yeah. No matter if I gave permission or not. Yeah. Is that understood? The same for the monks. Yeah. If they start to create troubles. Like to stay with the concept. What? Like to stay with the concept. Yeah, and you're the one who are most likely. I don't know yet. I have to think very hard about that. Yeah. So is that understood? Yeah. We never used the third request that people can only stay 3 weeks. But now, because the monastery is getting really full, I need to use that. Yeah. I just like it, like in Thailand. If there's a law, but if there's no need to use it, they don't use it. But if there's a need to use it, then they use it. Yeah. Okay. Yeah. So behave well. นี่เป็นสถานที่บำเพ็ญภาวนานะเดินจงกรมนั่งสมาธินี่เป็นภาวนาของเรานะเป็นงานของเราอันนี้ก็ไม่ใช่งานบำเพ็ญจิตภาวนา In the work that we are doing, the Pansa is coming up in a few days. The work that we are doing is sitting meditation and walking meditation. That is our work. Anything else, there will be no other work during the Pansa except maybe for watering some of the plants when it is too hot. There's no other work going on. So this is the work that we do. Walking Chongkram and sitting in Samadhi and doing Samadhi or doing the investigation of the body. Okay, is that understood? So from now on and until there are so many people, we keep after 3 weeks you have to ask for an extension. Yeah?
He said, when are you leaving? Yeah, it's about time. Yeah, you stayed here for more than 2 months. Yeah.ที่กุฏิเคียวมี3 คน 1 2 3 เดี๋ยวนี้ย้ายที่8 เหลี่ยมก็ได้นะมี4 ห้องที่นี่นะใครย้ายออกหรือย้ายที่นี่ก็อนุญาตแล้วนะที่นี้มีที่ทางชมรมด้วย และเวลาฝนตกก็มีทางชมรมที่นี่ด้วยนะใช้ที่นี่ก็ได้นะส่วนมากก็เป็นสำหรับผู้หญิง So any questions about this? Do I need to leave in 1 week? Or What? Do I need to leave in 1 week? Or What did I say? Maybe you translate it into French, Tan Alex? Après 3 semaines, on a besoin de demander la permission à partir de maintenant à Ajahn. À partir de 3 semaines, il faut ça, c'est la permission à Ajahn de rester parce que le watt est pas. C'est bon, parfait. If one didn't create any troubles, then there is probably no problem extending the stay. Yeah, but I think there are some people coming, so some of the people have to leave who stayed for a long time. Jerry, how are you doing? Well. Even when you're at home, yeah, we should practice. What else do you have to do? The more you run after this or after that, the more the heart, becomes perturbed. Yeah, when we do our Buddha, or you are with the breath coming in, breath coming out. It's called anapanasati. I mean, the more the heart calms down. And it's impossible to have a heart attack when you are with the Buddha or when you're with the breath. Yeah? But the more you run after this, the more you think about this, the more you worry about that. Yeah? The more likely the heart gets perturbed and you get a heart attack. Yeah? Stress. It's called stress. But you are the one who makes the stress. It's not the world. You have to understand, through your thoughts, through your memories, through your projection, through your ideas, you create all this stress in your life. Yeah? When you stayed here, or maybe only for 2 days, there is no stress. Yeah? It is tough. I understand that. Yeah? I mean, it's tough to stay with the Buddha or stay with the breath all the time, but it is rewarding. Yeah? It calms down the mind and it gives us a feel of comfort. It gives us a comfortable feeling, yeah, and sometimes a feeling of happiness. And that is our right. To feel happy, it is our right, and we are the ones, who who go against this right. Who don't give us the right, because we like to think, we like to memorize, we like to be in the future, we like to do things in the past. But the past has gone, and we cannot change the past. You understand that? And the future has not come. We never know. We never know how the future is. Yeah? So why to worry about the future? Huh? Just worry about the right now, at the moment, that you are with the Buddha or not with the Buddha. That's the only thing. That is the only help that I can give you. Yeah? This is one thing. We have to train, and it is not easy to train this. To train samadhi, it is really not easy. Yeah? To get the mind to stay at one point, even after years. Even after years, we are not. We're not able to do it because we like to be in our thoughts. We like to be in our imaginary world. Because this world that we imagine is not real. What is real, what we feel right now at this moment, no matter if it is a sensation, no matter if it is a feeling, no matter if we know just at the moment there's a thought coming up, or a memory coming up.
No matter if we are conscious of this or if we are conscious of that. That is the present moment. Yeah? But the moment we go into reaction on this kind of sense data, then we are not anymore in the present. We are reacting towards. Yeah? And it seems to be difficult. But actually, once we train really tough, and then we can stay in the present moment, we don't want to go out in our thoughts and memories anymore. We don't want to predict the future. We don't want to think about the future. I mean, what does the future give? What is this? Yeah, it is like playing. It's just like watching a movie. Of our future that we paint. And this painting will never be realized. Yeah. So what's the use of it? It's a waste of our mental energy. And we could use this mental energy to put it in our Buddha or into the observing the breath, until the mind gets completely calm, until the mind stops thinking and stops memorizing. And when it stops thinking and memorizing, it just doesn't want anything. And how relieving is that if we don't want anything? If it's not too hot, if it's not too cold, if it's not this or if it is not that, how relieving is this? And that is, everybody can do it, and everybody can do it actually today. There's no problem with doing it. We don't have to think about the future. The future comes by itself. Have you noticed that? Next moment comes by itself. And we really don't know what the next moment is like. We always try to extrapolate from now, yeah, and depending, with our comparing it with our past, and then predict the future moment. But the future moment is not like that. So one Buddha is, then we think, the next Buddha is just the same. No, the next Buddha is different, and the next breath is different. And this is exactly what can keep our mindfulness, keep our sati at this point. Because it's always changing. It's always different. This Buddha, is fast, this Buddha is slow, the next Buddha is deep, the next Buddha is shallow, and so on. Just like with the breath. The first breath, is long, or short, or rough, and the next breath is different. Differs a little bit. So we have to be, and that is, we have to be aware of how it changes, how every Buddha changes from one to the next. But we always think about, now I have still to do one more hour, and that's where we get completely confused, That's where we get driven off because we already live in the future. No, one more hour to go, or walking meditation, I can't keep it. No, one more hour of this pain, I can't keep it. No. This one moment, and then we look at the pain, if it's too much pain, so that we can't concentrate and investigate the pain, Investigation of pain is very crucial for our meditation. Overcoming and understanding what is pain. Because that keeps us from practicing for a long time. And only if we practice for a long time. Actually, look, the Mahaprabhu said, real practice starts at 3 hours of meditation. Yeah? Then Alex. And can we do that? 3 hours, because then things are starting to evolve. If we can keep our concentration for 3 hours on the same thing, on the Buddha or on the Samadhi or sometimes on investigation, then we start to see. It is like, remember whenever you wake up and you're tired, and you open your eyes and you don't see clear, it takes some time, to be able to see clearly, and to know what is going on. And that is the same thing for our meditation. So if we just meditate every day, every time only for 45 minutes because the pain is too strong, then we don't get anywhere. We have to start. And the best thing
for us to start long hours of meditation is probably walking meditation, because it is mostly, for most of the people, it is easier to do walking meditation for 2 or 3 hours or even 4 hours than do sitting meditation, because the pain in sitting meditation is more predominant. So do walking meditation. Yeah? and see what is happening. 2 hours, 3 hours. Because you have to overcome. When you do this kind of long meditation, you have to overcome the hurdles, yeah? The obstacles. Boredom, tiredness, restlessness, yeah? These are things that you have to overcome. By asking, or pain, yeah? By asking, what is pain? What is restlessness? What is boredom? Yeah? Investigating it, yeah? In order to overcome it. And you will notice when you investigate boredom, it's just a lack of interest. That's all. That's boredom. Restlessness is a lack of concentration. That's it. There's nothing more to it. And you see it the moment you concentrate on something, or tiredness, is kind of it's kind of a mixture of boredom and restlessness. We are not interested. We are not really interested in our meditation object. We think we've done so much, so we get tired. Yeah, it's the kilesas that get tired. And I told you before, there are tricks how we can overcome it. Yeah, when we see there's boredom, we overcome by asking the question, what is boredom? Yeah? The moment we get interested in boredom, boredom disappears. Yeah? The second more difficult thing is restlessness. Yeah? We look at restlessness, and when we start to investigate restlessness, then we become concentrated again, and the restlessness is gone. But for tiredness, we just need to think about something that excites us negatively, and encounter with some people, where our anger comes up, and once the anger comes up, once the energy comes back, then we can start meditating again. Yeah? These are tricks that we need, that everybody of us needs it if he wants to do long hours of meditation. And then things are evolving. I remember sitting from 3 o'clock in the morning to 9 o'clock or sometimes 11 o'clock. Yeah? It's probably about 8 or 9 hours. Yeah? And that's where things are starting. Yeah? That's where we start to see it takes a long time to open our eyes. What did the Lord Buddha say? Our eyes are full of sand. Yeah? Lots of people have lots of sand in their eyes. Only a few people have little sand in their eyes. And we have to wash it out. Yeah? Just like, when you wake up from sometimes, when you wake up, there's some sand in your eyes. It's not sand, but, it's something like that. Yeah? And you have to wash it. Yeah? Wash it out. And the more and the longer is our meditation, the more we see, the clearer our inner eyes get. And the clearer our inner eyes are, the clearer we can do, or the better we can do investigation. And what do we investigate? This body. What is this body? Just think about, in the beginning, just think about birth, educating or training this body for 15 years. Each step, look at each step. You don't want to look at it because, it's full of dukkha. Yeah? When you learn to walk, you got up, fell over, hurt yourself, you got up, fell over, hurt yourself, and so on, and so on. We don't want to see these things. Yeah? The only thing that we want to see from the human life is between the age of maybe 18 to 35, because that's where the body has full strength. Yeah? After 45, the body loses its strength, and then we wait, for 40 years to die, until all the strength is gone. Think about it. Reflect about it. Is this what you want? Yeah? If this is what you want, if you train this body for 15 years, wait for death for 40 years, be able to use it for 30 years, if you think that is okay,
yeah, then go for it, yeah. Go for the next life and the next life and the next life. But do know, yeah, that if you don't keep the 5 precepts, you will not come back in the next life as a human being. Only if you keep the 5 precepts, you might become back as a human being, or if you have done a lot of good things, you might be born in the heavenly realm. Yeah? That's it. As long as we don't find the way out, and that, yeah, we have to turn around and around and around in this hamster wheel. And I find hamster wheel much better than samsara vata. Yeah? It is much more descriptive, it's much more picturesque. Yeah? It gives an idea that we are running, yeah? And not going anywhere. Yeah? We are going up and we're going down. Yeah? Or you can call it a roller coaster. Yeah? A roller coaster is also a circle. Yeah? It is a circle in itself, it is closed in itself. Yeah? So you go up, you go down a little bit, yeah, or you go down a lot, yeah, and then you come up again, and then you go down again, and you come up again until you, yeah, and there's no end. Yeah? It is a circle, and that is what this life is about, yeah? Or what our lives are about. And how many lives have we had? Yeah? It's uncountable. So many lives that we have lived, so many different occupations we had as human beings. Yeah, when we came back as human beings, probably most of our occupations were being soldiers, yeah, because we like to fight wars, yeah. And when you look at this world, it likes to fight wars. Wherever you look, most of the countries, are warlike. Yeah? So soldiers, yeah. I mean, we have been soldiers before. When we were soldiers, we were killing, going against one of the precepts, yeah? Or we were stealing and going against one of the precepts, or we were lying, and so on, and so on, and so on. Yeah? So how often have we been to hell? Uncountable times. And that's why we don't like, to think about hell. But reflect about it, yeah? Every one of us, yeah? Including this Ajahn, has been to hell. Huh? Some of the hell times I can remember are incredibly long. Yeah? So I must have done a lot of mischief. Yeah? But anyway, if you don't find the way out of this hamster wheel or the roller coaster, yeah, then you will get stuck in this roller coaster. There's no end. Yeah? And the only one who pointed out to us that this is a roller coaster or that this is a hamster wheel and that there is a way out was the Lord Buddha with its 4 noble truths. And the first noble truth is to realize that there is dukkha. Dukkha, yeah? Dukkha is dissatisfaction, unsatisfactoriness. We want because we are dissatisfied. Yeah? Dissatisfaction, yeah? Boredom, restlessness, pain, yeah? Suffering, that's all dukkha. It's just a container for all these negative things that we don't like. And the second noble truth is the cause for our dukkha. It's our desire. We want to have this, we want to have that. We don't like this, we don't like that. We want to be like this when we want to be like that. We don't want to be this and we don't want to be that. It's our desire that creates this dukkha. If we have no desire, and that is the thing that we can experience when we do samadhi. Once the thought and memories are stopping, there's no more desire. And then we see, a desireless state, is that what we are actually, our heart is longing for. The moment we come out of samadhi, the world is like it is, our desire comes back, and that is the problem. That's why we have to do investigation. And the third noble truth tells us, that there is an end of dukkha. And the fourth noble truth is that what we should practice here. The path that leads to the end of dukkha, and that is comprised of sila, the 5 precepts, keeping the 5 precepts. When we are here in the monastery, we keep actually the 8 precepts. That is even better. And then samadhi, the training of samadhi and the training of sati. Sati is this awareness that knows how the breath is, that knows how the Buddha is,
that knows if the breath is short or long, deep or shallow, or knows that the Buddha is fast or slow or deep or shallow. That is the sati that we need to develop while doing our concentration. Samadhi is normally translated as concentration. But concentration is not everything. Through concentration we develop the sati. Through concentration we keep our eyes on the same text. And sati is going to read the text. That is this awareness. And we have to develop it. Some people, or a lot of people, who do meditation in the West, are just happy with the concentration because concentration itself gives us a pleasant feeling. But they're not yet in, or maybe they don't know it, that they have to develop this awareness of how the breath is at every moment, at every slice or at every stage, or how the Buddha is. And when you do it for the first time, it seems to be a very tedious job. Is the Buddha now long? Is it short? Just this knowing. Is the breath deep? Is it shallow? Is it the in-breath? Is it the out-breath? Knowing this will lead to this sati. And without sati, we have no hope of going ever out of this prison or out of this roller coaster. Sati panya are the only weapons that we have to fight the obnoxious kilesas that constantly tell us what to do, what to like, what not to do, and what not to like. You understand that? And through investigation then of the things that we believe we are, that is developing wisdom. That is the fourth noble truth, sila, samadhi, panya. So I was talking about the 5 precepts, the training of samadhi, and the last thing is the training of panya, wisdom, not knowledge. We can read all the texts of the Lord Buddha and we understand them and we are very good at them, but that doesn't deliver us to freedom. Delivering to freedom is to understand these truths, is to understand that the body, for instance, that the body is not us. And that the body is actually a burden, much more of a burden than a pleasure. To understand that is the investigation of the body, investigation of feeling. And the first feeling that we investigate is the feeling of pain. That exactly comes up, when we sit for a long time. What is pain? Where is the pain? Because sooner or later we will have to go through the pain of death. Even when we went, through birth, we went through the pain of birth. Both pretty excruciating pains. And if we don't want to be swayed away by the pain of death and miss our chance, to select our path, going up or going down, then we are just pulled in by the current of our karma, of our strongest karma. But we have lots of karmas. We have this kind of karma, we have that kind of karma, just like when we are going through a big city, at each corner, we have the option to turn right or left or go straight. Or you can go back, and sometimes go half left, half right, and half back, and so on. But if we don't have sati in the moment of death, because the pain is too big, then we don't have the choice. Then our karma, just throws us into whatever, it is the strongest karma. Throws us into a hell, or goes us there, or pulls us here, or pulls us there. And we don't have a choice. Like now we have the choice. For instance, we have the choice. Normally we were working people, doing this and doing that, and we had the choice to come here to this monastery to practice. Everybody does. All the people here, especially here in Thailand, have the choice, to come and practice in the monastery. But how many people do that? Not many. So we do have these choices. Every day we have new choices. And even here, when we see, this kind of practice is dissatisfactory, or we are getting frustrated, or our kilesas are overpowering us, then we can leave anytime. We also have the choice. We have the choice to leave, or we have the choice to stay. But in order to be able to access these choices, we have to have sati. We have to know there is a choice at every moment of our life.
Most of us don't even know it because they just follow their desires, follow their thoughts. I need to do this, I need to do that. And we just say, yes, my Lord, I need to do this. Yes, my Lord, avijja. We forget to say it's avijja. Yeah, it's a power behind us. It's our usurper. Yeah. Yes, my Lord, avijja, I need to do this. Yes, my Lord, I don't have enough money. Yes, my Lord, I need this. Yes, my Lord, I don't like this. Yeah. Well, that's what we normally do. That's what all the people all over the world do. Yeah? But they don't say it, because otherwise it becomes very obvious, that we are controlled by a foreign power. Yeah? And that we need to get rid of this foreign power in order to be able to be free. So we have to get rid of it. And getting rid of it is taking the mainstay of this power away from it. Yeah? And the mainstay of this power is making us believe that the 5 khandhas or the 5 groups are us. That's why we investigate that the body is not us, that feelings are not us, not myself. Yeah? Just like the Lord Buddha said, this is not me, that is not myself, that doesn't belong to me. What doesn't belong to me? What is not me? What is not myself? It is the body. Yeah? Rupa, Vedana, Sanya, Sankhara. So it's a body, it's feeling, it's memory and association, it's thought and consciousness. All these things don't belong to us. But we believe that we are them. Yeah? We are the body, we are the feelings, we are the memories, we are these things. And this is the mainstay of avijja. If avijja doesn't have this mainstay anymore, if we cut down, if we cut down and realize that we are actually not the feelings, that the feelings just come and go, depending on depending on a law, and we understand this law, then we cut down on the mainstay of the avijja. So it cannot fool us anymore. Or it cannot fool us with the body, or it cannot fool us with memories and thoughts and consciousness. So that is the mainstay or the main powerhouse of avijja. Without it, it only has its power of itself, and that is easily cut, more or less easily cut. That's why we have to why we have to go, and it is a very tedious path, the path of investigation. And the first thing that we investigate is probably when we do samadhi, the investigation of pain. What is pain? Where is pain? Where is it coming from? What is the origin of pain? Not why we are in pain. What is pain? Where exactly is the pain? Because the pain seems to be very magical. The moment we get up from samadhi, there's no more pain. And then the other thing is the body. And as I said in the beginning, just reflect about your life, until now. What have you done? Was it so much fun? Where was the fun? Where was all the dukkha? Realize all the dukkha that you had. Going to work every day. And when you came home, you were tired. You just had something to eat, and then you went to sleep. So what's the fun? Working all our life, we were working for this body. We are working for this body to feed it, to house it, to give it some medicine, and to clothe it. That's why we work for it. So how much fun do we have? Realize that, investigate this body, investigate, also old age, sickness, and death. Because every one of us has to die. And once you understand that, and then go inside, and see that the body is nothing beautiful, that the body is 2 coins, There are some things that we think, it is beautiful, but the moment we start to investigate it and look at it, it is actually loathsome. The moment we open up the body, we need to puke, or we throw up, or we fall unconscious. Why is that? What is it? All these things. So the main 2 things that we start to investigate is pain, and we can do that, when the pain becomes excruciating while we are in samadhi. Otherwise, there's nothing else that we can investigate while we are in samadhi. And then in investigation, once our concentration or once our sati is up to the task, then we start to investigate the body.
We start with the outside, yeah. How about the hair, yeah? I mean, everybody loves his hair, he combs his hair, he washes his hair. The moment the hair goes off the body, we find it disgusting. The same with the nails, yeah? The same with the teeth, yeah? The same with the skin. When the skin comes off, we don't like to put it on next to our table of nice food, yeah? So what is it? The hair of the body, you know? The teeth, the nails, the skin, and the hair of the head. The moment they come off the body, you know, we find it disgusting. Automatically. Nobody has to tell you that. You yourself find it disgusting. Nobody else. You don't have to make the body loathsome. That's a belief, you know, that mostly is in the West. We don't have to make the body loathsome. The moment we open up, we find it loathsome. There's nobody who says who goes with his hands into the interior of a body and said, "Oh, how lovely is this?" Nobody. Everybody is get disgusted. So, and that's what we find it. And this is what we have to investigate and find out the truth about the body. Okay, that's enough for today. Any questions? Yeah? Can we investigate pain with the eyes open? Why would you like to do that? Feel better. You feel better? No, actually, you know, with the eyes closed, but with the eyes concentrated on the point of pain, so that you actually see with the inner eyes, you know, the point of pain. Yeah? That's why we don't open the eyes. When you open the eyes, there's distraction. And when you have distraction, what in most cases, you know, I mean, when little kids, you know, I mean, bruise themselves, you know, and start to cry, the mama gives them, the father gives them an ice cream, they are distracted from the pain and they stop crying. And that is the same thing when we open our eyes, we get distracted by this or distracted by that, and then the pain is not as excruciating anymore. You understand that? But we want to understand what is pain, where is it coming from? Yeah? What is the origin of pain, and where is it located? So that's why we want to close the eyes, and go with our inner eyes to the point of pain. When the point of pain moves, then we go to the next point, until we see, you know, where it's coming from. Yeah? Okay, other questions? Understood? Okay, then. หลวงพ่อครับมีของมา มีอะไร มีของมาถวายครับ ถวายเหรอ ถวายอะไร บุหรี่ครับแล้วก็คุยโฆษณี คำมานี่ บุหรี่ อ๋อ แคมเมลแล้วก็คุยโฆษณียาบำรุงข้อ อ๋อ โอเค ขอบคุณมาก ขอโอกาสให้ค่ะหลวงพ่อ เก็บไปต้มลมกินจนหมดปากแล้วลืมกลับเรียนหลวงพ่อกลัวจะเป็นเปรตนะเจ้าค่ะใบส้มลมนะเจ้าค่ะ ไปอะไร ใบส้มลมที่มันขึ้นเองตามปากก็เห็นมันขึ้นเองก็เลยลืมกลับเรียนขออนุญาตก่อนนะเจ้าค่ะกินจนหมดปากอยู่แล้ว ใช่ยักษ์ตัดแล้วกินเหรอเพื่ออะไร เปรี้ยวๆนะคะ ผมยังไม่เข้าใจนะมันเป็นใบอะไร ใบส้มลมที่เอาไปฉั่นกับยาร้อนเจ้าค่ะ อ๋อ จ้ะ อยากตัดเหรอ ไม่ใช่เจ้าค่ะแบบเก็บฉั่นและเก็บกินกันแล้วไม่ได้ขออนุญาตพระอาจารย์เจ้า ลืม ค่ะ ขอนะว่ามันเกิดเองก็เลยลืมขอนะเจ้า ก็ได้เอาได้เลย ก็ไม่ต้องขอ เดี๋ยวเป็น คนที่อยู่ที่นี่ก็ เห็นมันเกิดเองก็เล แล้ ยว หลวงพ่ออนุญาต นอกจากผลไม้ต้องขออนุญาตนะ เจ้าค่ะ แต่ไปเป็นเรียกว่าอะไร
ฮะ ตรมัดใช่ไหม ใช่ไปพมัดก็จัดเองก็ได้เลยกินเองก็ได้ไม่ต้องขออนุญาตอะไรมีคำถามไหมเข้าใจบางไหมภาษาอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวเราต้องฟังตอนเช้านะ ตอนเช้าก็เป็นภาษาอังกฤษนะตอนเช้าเข้าใจไหมที่พูดไหมตอนเช้าเหรอเจ้าค่ะตอนเช้าเข้าใจอยู่เจ้าค่ะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หลวงพ่ออะไรภาษาอังกฤษไม่เข้าใจเท่าไหร่เข้าใจเจ้าค่ะหลวงพ่อเจ้าค่ะที่ว่าแล้วมันนั่งแล้วจิตมันดิ่งลงแล้วมันก็เหมือนตกจากที่สูงนะคะแล้วมันก็ตกใจหายว่าแล้วมันก็ไม่ต้องตกใจแล้วมันกลับขึ้นมาด้วยค่ะใช่เวลาตกใจแล้วมันจะกลับขึ้นมามันดิ่งลงเหมือนตกจากที่สูงแล้วทำไมไม่สนใจจะไปที่ไหนตกที่ไหนให้สนใจตกใจก่อนเจ้าค่ะมันใจหายว่าเลยเจ้าค่ะก่อนขึ้นอย่างนั้นนะก็ต้องถามตัวเองนะเวลานอนหลับแล้วจะไปที่ไหนไม่รู้อะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วเวลาลงมานะมันจะไม่รู้นะอะไรก็หายไปนะอะไรก็อยู่นะก็ต้องทำยังไงด้วยคะต้องถามต้องบอกก่อนนะบอกตัวเองสนใจไปที่ไหนนะอะไรที่หายไปก็หายไปนะอะไรที่อยู่ต่อไปก็ให้อยู่ต่อไปแล้วหลวงพ่อมีเทคนิคที่ว่าจะรวมจิตเป็นหนึ่งเดียวกับใช่เนี่ยเทคนิคนี้ก็ลองมันลองแห้วนะปุ๊บลองแล้วหายไปหมดทั้งโลกนะน่าสนใจจริงๆนะเวลาเห็นนะมันอะไรตูดลงมานะตามไปค่ะมันก็ตกเหวเลยใช่แล้วตกเลยไม่ต้องกลัวจิตก็ไม่เคยหายแต่ทั้งโลกทั้งสรรพสัตว์นั้นก็หายไปได้ก็กลับเรียนหลวงพ่อเผื่อหลวงพ่อจะมีเทคนิคแนะนำเพื่อที่จะว่าจิตรวมเป็นเดียวกันใช่ลองลูกตามาบอกก็พูดเองพูดเหมือนกันนะลองในใจนะลองในความรู้นะจะรู้นะลองในความรู้นะแต่ความรู้ไม่รู้จากสิ่งนอกนะความรู้ล้วนๆนะเทคนิคก็เป็นไม่นี่เมื่อให้มันจิตกำลังจะลองไปเลยนะมันกระโดดปล่อยมันเลยเหรอคะปล่อยมันนะตามเพราะว่ามันสนใจน่าสนใจนะอะไรจะไปที่ไหนจะไปที่ไหนก็ตามไปแล้วจะเห็นเวลาออกมาโอ้เป็นอัศจรรย์จริงๆนะอัศจรรย์แรกนะทั้งโลกก็หายไปนะเรียกว่าอัปปนาสมาธินะมันเป็นนิพพานนะมันเข้าสู่นิพพานนะแต่นิพพานก็ชั่วเข้าทั้งโลกทุกสิ่งทุกอย่างก็หายไปนะเวลาก็หายไปนะน่าสนใจจริงๆนะเมื่อออกมาความคิดแรกนะอยากกลับคืน แต่บางทีก็ต้องความกลัวต้องคิดก่อนนะกลัวอะไรที่หายไปก็เอาหายไปนะอะไรที่อยู่ก็อยู่นะจิตก็ไม่เคยหายเข้าใจไหมยังไม่เข้าใจเหมือนไม่ต้องกลัวแม่เหมือนถ้ามันจะลงก็ปล่อยมันลงไปเลยเพราะว่าปกติเราจะกลัวก่อนเหมือนลมหายใจหยุดหรือเวลาภาวนาไปลมหายใจหยุดปุ๊บก็กลับมาลักษณะเดียวกันแต่เวลานอนหลับก็ไม่กลัวฮะเนี่ยต้องคิดก่อนนะเวลาทำสมาธินะคิดก่อนเวลานอนหลับก็ไม่กลัวไปที่ไหนแล้วที่อันนี้กลัวทำไมก็ไม่รู้นะมันจะตายหรือเปล่าบางคนก็เวลานอนหลับก็ตายไปเลยนะไม่รู้จิตไปไหนนะไม่ต้องกลัวนะแต่ต้องบอกก่อนนะ You have to tell yourself first before you start meditating
ต้องบอกตัวเองก่อนภาวนาไงบอกไม่ต้องกลัวอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดก่อนแม่ภาวนานั่งหรือว่าเดินจงกรมแล้วกันอะไรก็เกิดก็ให้เกิดนะอะไรก็หายก็หายนะภาวนาอยู่เข้าใจนี่ฝัดกับกิเลสวันนี้เหรอจำชื่อไม่ได้ไม่ชีฮะเนี่ยไม่ชีเนี่ยใช่ฝัดกับกิเลสวันนี้ไหมวันนี้ภาวนาได้น้อยเจ้าค่ะหลวงพ่อบอกว่าไม่เสียใจร่างกายไม่สบายนี่ร่างกายก็เป็นร่างกายแต่จิตใจก็เป็นจิตใจร่างกายก็ไม่สบายให้ไม่สบายนะแต่จิตใจสบายได้นะนี่เรื่องต้องเข้าใจต้องแยกกันจิตใจก็เป็นจิตใจร่างกายก็เป็นร่างกายนะที่ร่างกายของเราทำให้จิตใจเสียใจแล้วเวลาเสียใจร้องไห้โอ๊ยทำอะไรไม่ได้ภาวนาก็ไม่ได้เหรอแต่จิตใจก็มันไม่เกี่ยวกับร่างกายเข้าใจไหมเหมือนรถยนต์กับคนขับนะรถยนต์ก็เสียแล้วไม่เดินนะแต่คนขับมันแข็งแรงนะออกจากรถมาสมรถก็ได้นะหลวงพ่อเจ้าคะมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ชีตั้งสัจจะไม่นอนแล้วทีนี้พอเวลานั่งแล้วจิตมันลงแล้วทีนี้แม่ชีก็เคยนึกถึงครูบาอาจารย์ว่าถ้าจิตรวมแล้วเราต้องแยกธาตุขันธ์อาการ32พอแม่ชีจะแยกเกิดมันมีหัวกะโหลกมามีเลือดซกเลยแม่ชีกำลังจะแยกอาการ32แล้วคนนั้นนะที่ว่ามีหัวกะโหลกก็พูดว่าไม่ต้องแยกนั่นคือตัวอะไรเจ้าคะแล้วใครพูดเอาจิตใจกิเลสก็บอกแล้วไม่ใช่ตัวที่ว่าแม่ชีเห็นมันขึ้นข้างหน้าแม่ชีแม่ชีกำลังจะแยกอาการ32เหมือนครูบาอาจารย์สอนพอจะแยกตัวนั้นนะเขาก็บอกว่าไม่ต้องแยกก็พูดเสียงดังแม่ชีก็ตกกระจายมันคือมันกิเลสที่ปอกเราไม่ใช่เทวดาไม่ใช่พระพุทธเจ้านะที่ปอกเราต้องแยกนะเดี๋ยวส่วนมากก็พิจารณาร่างกายต้องเอานี่เหมือนที่หลวงตาสอนนะก็ไปเที่ยวในร่างกายนะและเอาชิ้นไหนที่อยากเห็นอยากรู้มาสนใจเอาชิ้นนี้และให้มองเห็นกับตาภายในนะไม่ใช่แยกก็เป็น32อาการนะเพราะว่านั้นมันจิตใจวิ่งจากนี่นิ่งนะและไม่เคยเห็นเป็นตาเพิ่งเป็นตายก็เป็นผิวหนังก็เป็นอะไรนะต้อง1 ชั่วโมงนะพิจารณาร่างกายผิวหนังโอเควันนี้ก็จะเอาผิวหนังวันช่วงนี้ก็จะเอาผิวหนัง1 ชั่วโมงและไม่ได้ไปนี่ไปโน่นไปนั่นนะเอาได้ผิวหนังถึงมองเห็นอยู่นะเวลามองเห็นอยู่ภายในนั้นมันจะตัดออกเป็นยังไงเนื้อของผิวหนังเป็นอะไรธาตุขันธ์ก็เป็นอะไรธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินธาตุลมนะนี่แยกออกในธาตุสีนะจะต้องก่อนเห็นอยู่นะเข้าใจไหมพ่อคะถ้าสมมุติว่าจิตเราไม่รวมเราแยกอาการ32ได้ไหมถ้าเราจิตไม่รวมแบบเราพุทโธแล้วเราแยกได้เมื่ออยู่กับอารมณ์อันไหนประมาณ10 นาทีทำได้พิจารณาได้นะบางที่ก็ไม่ต้องจิตรวมมันก็จิตรวมก็ช่วยเยอะนะเพราะว่านะมันสติของเรามันแข็งแรงนะมันจะดูทะลุกันหมดนะเมื่อสติไม่แข็งแรงไม่ทะลุนะเมื่อมีดยังไม่คมนะตัดอะไรก็ไม่นะมันไม่ตัดนะมันทำอะไรนะมันโอ้ลำบากนะเมื่อตัดผักนะและมีดก็ไม่คมทำอะไรไม่ได้มันตัดโอ้เนยนะแต่ไม่มีผลแม่ชีเค
เคยพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตาโจแบบเวียนอยู่ในร่างกายเนี่ยแล้วมีเม็ดก็คือมันเพลินอยู่ในร่างกายใช่นะมันจะเพลินจิตเราไม่โดดออกไปข้างนอก แต่มีแม่ชีองค์บอกว่าถ้าเราจิตไม่รวมเราพิจารณาไม่ได้แม่ชีก็ไม่รู้จะทำยังไงก็หลวงพ่อก็มันไม่ถูกทำได้ใช่ไหมคะมันทำได้นะเหมือนที่หลวงตาก็พูดนะพิจารณาทำได้เมื่อจิตมันสงบนิดหน่อยก็อยู่กับเกสาโอยโลมาแต่อยู่กับเกสาอันเดียวเนี่ยอยู่กับโลมาก็อยู่กับโลมาอันเดียวอยู่กับฟันอันเดียวนะประมาณ30นะไม่ได้หมุนไปนะยังไม่ได้หมุนไปมันจะหมุนไปเองนะเมื่อทำก็ไม่รู้20 ปีหรือ30 ปีนะมันจะหมุนไปเองนะเมื่อฉลาดขึ้นเมื่อใจมันฉลาดขึ้นนะมันจะหมุนไปเองนะแต่ก่อนก็ต้องดูแต่ละอันแต่ละชิ้นนะแต่ละอาการนะสาธุค่ะหลวงพ่อเข้าใจแล้วค่ะก็บางทีก็ฟังเทศน์หลวงตาบ้างนะหลวงตาพูดแต่เรื่องอสุภังนะหลวงตาก็พูดถูกนะเพราะว่าหลวงตาก็ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะเมชีอะไรก็บางทีก็ไม่รู้นะเมชีอาจจะไม่รู้นะมีหลายคนนะที่พูดอย่างนี้นะต้องจิตให้รวมก่อนไม่ใช่ต้องจิตมีสมาธิเมื่อจิตก็มีสมาธิก็ทำพิจารณาร่างกายได้จิตที่มีสมาธิก็ทำพิจารณาร่างกายได้นะไม่ใช่จิตรวมก็คนน้อยมากนะที่ทำได้บวชจะ3 ปีเพิ่งรวม2 ครั้งเองได้แต่จิตสงบก็ยังดีกว่าบางที่ก็ปวดก็เป็นพระนะมัน5 ปี 6 ปี 10 ปีนะยังไม่รวมเลยสาธุค่ะหลวงพ่อแต่ของเราทำเมื่อสมาธิก็เพาะนะทำพิจารณาหลังใครก็ได้และเมื่อเห็นจิตมันออกจากอารมณ์ที่ตั้งเอาไว้นะโอเคหยุดแล้วเข้าสู่สมาธินะจึงมีสมาธินะแล้วออกทำพิจารณาอีกนะสลับกันนะก็ดีนะมันหลวงตาก็ฝึกสมาธิก็5 ปีและสุดท้ายก็ติดกับสมาธินะจึงหลวงปู่มันก็ถอดออกทำอะไรนะมันสไตล์อยู่ในสมาธิเหรอนะเดี๋ยวนี้เธอต้องทำงานนะแต่ส่วนมากคนไม่มีคนไม่มียังไม่รู้ภาษาอังกฤษด้วยอยากพูดอะไรไม่รู้ ability what is it ความสามารถบางคนก็ไม่มีความสามารถทำอย่างนั้นได้ถ้าไม่มีความเพียรมันจะไม่เกิดอะไรเนี่ยใช่แน่นอน 100% ใช่ต้องเพียรเป็นคืน4 คืนอ่ะจะได้ทำถึงจะเดินหน้านี่ที่ผมบอกเมื่อกี้เราพูดเมื่อกี้ก็ยังน้อยก็เดินจงกรม3 ชั่วโมงนะพอนั่งสมาธิก็3 ชั่วโมงถึงมีอะไรเกิดขึ้นได้นะวันนั้น6 คืนนอนอยู่2 คืนนั่นแหละทำถึงจะเดินหน้าก็บางคนก็หลวงพ่อทำไม่ได้หลวงพ่อตอนนอนหลับอย่างน้อยก็1 ชั่วโมงก็พอแล้วก็อยากเป็นนะหลวงพ่อบางคนก็ไม่เป็นหลวงตาก็พูดเหมือนกันนะอดอาหารได้ก็2-3 อาทิตย์ไม่มีปัญหาเดี๋ยวอดนอน2-3 คืนนะมันมั่วไปหมดบางคนก็อดนอนได้นะเมจิเกะก็อดนอนได้นะเดี๋ยวบางคนอดนอนไม่ได้แล้วแต่นิสัยแต่ละคนนั้นมันต่างกันจิตสงบแล้วมีพลังกลางคืนใช่ก็แปลว่าก็อดนอนได้หรือบางคนก็อดเข้าไม่ได้นะนิสัยไม่เหมือนกันโอเคเข้าใจค่ะหลวงพ่อสาธุค่ะ